Buenos días. Buenos días. Buenos días. Açılış yapacağız diye şekil yapıyordum orada. Muchas gracias por todo, amigo. Nos vemos en Turquía, o en México, En México. Panamá, Dominica República, Cuba, ¿por qué no? Ahora me voy a Armenia. Armenia. ¿Sí? Deseame suerte. Te deseo lo mejor, amigo. Cuídate mucho, ¿vale? Hay una mercado para desayuno. Ciao. Ciao. Gençler, Hindistan, Mumbai'den hepinize selamlar. Ya da Bangkok'tan. Ağaçlara baksana. Ağaçlara bak hele. Evet, burada kaldım. Kale yol, bizim Yozgat kaleden güzel ya. O kadar meşhur diye kaleye geldik. Şu parkın içinden yürüyeceğim. Onun havasını almak istiyorum. Kaleye geldik, meşhur kale de burası. Yozgat daha güzel vallahi. Burada bir tek salsa var. Gittim bir akşam. Ben salsa sevmiyorum. Ben dans sevmediğim için. Denedim, olmadı, beceremiyorum da. O yüzden kalede geçti, güzel geçti. Güzel insanlarla tanıştım gene. Hani gördük işte, kaledeyi görmedik demeyiz. Kolombiya'da biraz daha doğaya karışmam gerekiyor. Çünkü burada doğa çok güzel. Biraz daha böyle şehrin dışına çıkarsam daha güzel olacağını düşünüyorum. Medellin çok güzelmiş, öyle dediler. Şimdi gençler, buralarda beni çarpmadan birileri şurada bir kahvaltı yapacağım. Ucuza şurada şey vardı. Ne o? Görünce unuttum bunları ben. Görünce yaparsınız. Ben daha yeni uyandım. Daha kendime gelemedim. Hafası. Hadi görüşürüz. Dün yemişim. Bugün de var mı? Nasıl? Vallahi var. Vallahi. 50 cent bunun tanesi. Bundan yiyeceğim. Hadi. Milföy. Aklıma ada yeni geldi aklıma. Milföy'ümü yiyeyim. 30 cent lan bu. 30 cent lan. Ama Ekvador'da $1 olacak ya. Tavuklu. Bunu 3 tane aldım. Ben bunları hiç edeyim. Hemen gideceğim, otobüse bineceğim. Oradan terminale gideceğim. Terminale gitmem gerekiyor. Otostop çekmek için de işelere giden otobüse bineceğim oradan falan. Ya da direkt Armenia'ya otobüste gidebilirim, bilmiyorum. Bakalım. Terminale gidince karar vereceğim, tamam. Hadi şimdi ben kahvaltı yapayım. Çok lezzetli. 30 cent'e bu lezzet. Ne oldu? Nereye düştüm ya ben? Evet, Kali sokakları böyle gençler. Şimdi ben otobüse binmeye karar verdim. 30.000 solez dediler. O da $6 yapıyor galiba. Aynen. Otostop. Dur bakayım, yine terminale gideyim, orada düşüneceğim. Burada şu şehir içinde kamera çıkarabilmeye bir çözüm bulmam lazım. Var ya burada. Bak şöyle bir şöyle şeyler de var. Buna benzer en son Filipinler'de görmüştüm. Buna benzer dolmuş. Şeyde gezerken de şeyin içinde arkasında asılıyorlar falan. Tehlikeli. Gene yağmur başladı ya. Ay ya. İşte tropikal yerinde havası güzel ama öyle bir dezavantajı var haklısın. Nasıl hemen anice başladı. Şuraya kadar kalmıştı. Otobüs terminalinde 100 metre kaldı lan. Hadi hızlıca yürüyelim. Burada böyle hemen bir yanda ahmak ıslatan. Yani hızlıca ben oradaki durağa yürüyeyim. Otobüs durağına 50 metrekare, 50 metre kala ahmak ıslatana tutulduk. Bakayım biraz dinsin, öyle geçeceğim. Oraya gidene kadar çok ıslanırım yalan yere. ¿Tiene trabajo ahora? Sí, necesito llamar, pero pues un call center es horrible. Vamos. Listo. Gracias. Ne haber gençler, günaydın. Ben Armenia'dayım. Ermenistan'a geldim. Armenia şehrine geldim dün. Dün çok yağmur, fırtına çıktı ya. Dün o en son... Dün so yağmur başladı, sonra ben otobüse attım kendimi. Terminale vardım, yağmur bastırdı. Otostop çekecek gibi değildi. 40.000 verdim otobüse. Hemen gittiğim gibi video açıyorum ya. Hemen... Ulan ne şansım ya. Kamerayı açtım ya. Bak hemen görüntü. Ne satıyor acaba? Ha işte terminale gittim. Bir tane şey var. Armenia Express diye bir şey vardı. Gittim hemen dedi. Şimdi otobüs kalkıyor dedi. Aldım bileti, bindim otobüse. Hemen bindim otobüse. Yolda bir şey çektim. Taktım kulaklığı. Zaten yağmur yağıyordu fırtına gelene kadar. Vardık. Dün geldim. Karşım gününde kalıyorum. Bu adam işe gidecek bu arkadaş. Burada Kalarka var yakında. Bir 10 kilometre ileride başka bir küçük kasaba. Orada da beni karşı tarafından kabul eden başka birileri vardı. Onların da kafesi vardı. Kafe işletiyorlar. Dün beni davet ettiler, gittim. Orada biraz sohbet ettik. Oranın tarihini falan anlattılar bana. Bir sürü muhabbet. Şimdi kahvaltıya gidiyorum onların yanına. Kahvaltı hazırlayacağım. Menemen yapacağım. Sonra biraz etrafı gezeceğiz. Gene sohbet edeceğiz. Öyle. Geldim işte kaleden buraya. Otostop çekmedim. Hava çok kötüydü ya. Orada sokaklar böyle. Hadi bana deyin ki Tayland'a benzemiyor. Hadi. Deyin ki Ensar bak sokaklar da Tayland'a benzemiyor deyin. Hadi bakayım. Kolombiya yer bir Tayland'dır. Yer ama tamamen değil.
Şuradan minibüse bineceğim merkeze, merkezden Galerka'ya. Kahvaltıda görüşürüz. Ben melemeni yapayım, melemeni yerken gene bir diyeceğim bir şeyler vardı, unuttum çünkü. Ama kamerayı açınca unutuyorum da ya. Hava güzel. Böyle dedim ya, bir saate başlarım son gene. Etraf böyle. Buralar böyle Hafız. Hadi görüşürüz Hafız. Abi de kendime gözlük alacağım ben. Onu da çekerim hadi. Hiç beklemediğim bir şey. Yamaç paraşütçüleri var ya oğlum burada. Millete bak neler yapıyor. Durduk yere ya hiç. Allah Allah, aklıma soktunuz. Ben de mi yapsam lan? Evet gençler, buradaki kafe, Café de Carlos. Kitesurfing'den beni kabul etti bu çift ama sonra kabul ettiler. Ben daha önce kabul eden birini kabul etmiştim. O yüzden buraya ama kafemiz var bizim, gel dedi. Bizim geldim, menemen yaptım. Çok hızlı yaptım, çekemedim çünkü telaş vardı, müşteriler vardı falan. Özlemişim de o telaş, mutfak telaşını. Hızlı hızlı işte onlar bir yandan bir şey yaptı, ben menemeni yaptım falan. Hızlı hızlı yaptık, yedik. Burada şey buldum, salami, pastırma, onlardan buldum marketten. Burada şey var, D1 diye bir market var. A101'in aynısı. Birebir aynısı A101'in. Aynı şekilde içerinin dizaynı gösteririm daha sonra. Orada buldum işte pastırmayla salami. Salami de sucuk gibi salami. Onları karıştırdık, yedik. Çekemedim, kusura bakmayın. Şu an Amerikano'yum diyorum. Angela'nın eşiyle beraber bir şey gideceğiz. Bir tane şelale var. Dağlar, ormanların oraya gideceğiz. Çekeriz. Ama buranın doğasına da artık girelim. Geldik Kolombiya'ya. Hep geçiyoruz doğanın içinden. Gidip bakalım neymiş ne değilmiş. Yemyeşil ortam. Tropik bir iklim. Tropik bir bitki örtüsü. Her şey çok hızlı geçti. Kafam çok karışık. Ama çok özledim. Ben şeydeyken, üniversitedeyken çok çalıştım mutfaklarda. Telaşı bilirim. Severim de o telaşı. Böyle bir girer, işe bir başlarsın. Bir bakmışım bitmiş mesai yani. O telaşı severim. Onu yaşadık. Küçük duyguyu yaşadım. Biraz hoşuma gitti. Hala da beynim toparlanmadı. Konuşamıyorum bile. Bu mimari, koloni mimarisi İspanyolların. Angela. ¿Te gusta el melemén? ¿Tu comida? Sí. Huevos perico var. Bizim melemende biber eksiği. Domates, soğan, yumurta. O yüzden çok etkilenmediler yaptığım melemenden. Ha pastırma falan kattım ya, güzel oldu. Evet şimdi biz şelalenin oraya gideceğiz. Ben kahvemi bitireyim. Hadi. Bu nasıl kask oğlum ya? Bana bunu niye taktınız diyor. Evet biz gidiyoruz şeyi görmeye. Şelale görmeye gidiyoruz. Vamos. Evet, motoru burada bıraktık. Şimdi yürüyeceğiz. Şimdi bir dakika yürüyeceğiz şelaleye. Motoru buradaki bir abiye emanet ettik. Orada şeyler var. Bambulara bak. Bambu ağaçları. Her yer bambu. Yani motoru da bırakıyor. Motoru da emanet edecek. Öyle bir 40 dakika yürüyeceğiz. Al. Burada bir kapı var. Birinin evine giden bir kapı olabilir. Öyle de burada her yeri çekmeyeyim. Pudra şekerci bir abinin evi olabilir. Sonra bizi vurmasınlar buralarda. Belli olmaz. Ve çok da her şeyi kameraya çekmeyeyim. Şelalenin orada görüşürüz. Pudracı ve abi çıkar. Pudra şekerci der ki niye çıktınız lan evimi? Hayırdır sen? Yani. Köpekler takıldı peşimize. Burada bomba ağaçları çok kalın lan. Bunu şey için kullanıyorlarmış. Construction. İnşaat.
Şeyde de oluyordu ya, Asya'da mesela Hong Kong'da çok gelişmiş bir ülke ama inşa ederken iskeletleri bambudan yapıyorlardı. Metalden değil. Şimdi bambu o kadar sağlam. Benim bambuyla çalışmışlığım var Borneo Adası'nda. Ya gönüllü çalışıyordum bir yerde. Bambudan bir sürü şey yapmıştım. Mobilya. Şu ağaçlara baksana ya. Vay anasını. ¿Cómo se llama? De nuevo? Eucalipto. Es Oca- una plantación que usan en papeles, es para hacer papel. Sí, okaliptus. Okaliptus ağaçları var. Oğlum çok başka bir yeşili var Kolombiya'nın ya. Bilmiyorum ekrana ne kadar yansıyor ama. Acá dentro de esto van las semillas. Pero apriételo y verá que calienta. Apriételo así Sí. y verá que se calienta. Oh, Se calienta, entonces lo usaban para hacer almohadas. hay insectos. No, son semillas. No, hay insectos también. ¿Sí? Netas. Ah, bueno, estos rojitos. Sí. Sí, pero son inofensivos. Evet, buraya gidiyoruz. Chorros de San Rafael. Burada bambular çok kalın ya, çok büyük. Sen. Bir de burada böcekler, demin bir tane ısırdı tam böyle baldırımdan. Çok korkuyorum. O yüzden ben ormana çok gitmiyorum. Sigortam bir şeyim yok. Burada onun iğne de olmadı. Mesela tırstım, o beni ısırdı. Bir şey ısırdı beni burada az önce. Bakalım. Antiguamente nuestros antepasados, nuestros abuelos que utilizaban la guadua, pues siempre la utilizaban para la construcción, pero eso para cortarla, poder cortarla para construcción, hay que cortarla en las mañanas. Cuando sale el sol, ella se llena de agua toda. La mañana, cuando el agua está abajo, la cortan aproximadamente acá, para que no esté llena de agua y sirva para la construcción. Antes de que salga el sol. Buena información. Más delgada, más como el bambú. ¿Cómo se llama esta? Pique. Esto acá lo usan, cortan las hojas y las dejan secar. Produce todas estas fibras y con eso hacen cuerdas. Acá le dicen cabuya. Es muy parecido al mezcal. Lo que pasa es que el mezcal tiene un bulbo acá. Este no produce ese bulbo. Que quede sin la miel. Pero después un sol para seco, ¿sí? Exacto. Él tiene que tener un punto. ¿Cuándo días un sol? Depende, si es sol directo, 4 o 5 días. Él tiene un punto. Entonces luego cuando él está lavado, que le quitan esta miel, que no tiene ni rastro de miel, es que los llevan a secar sobre los techos de las casas. Cuando ya no tiene esta miel, bueno, los llevan a secar. Cuando ya está seco por el sol, ya pasa un proceso de tuesta. Entonces lo tuestan. Lo Sí. meten en unas pailas, en unas ollas, a que se queme. Y dependiendo de la tostión que quiera, pues la persona o el cliente... le venden el café a la Federación Nacional de Café. Me está doliendo el dedo por el gusano. ¿Sí? Sí, claro, seguro me voló un pelo y me está doliendo. Se llama el río Santo Domingo. Entonces en este momento estamos en el cañón del río Santo Domingo. Esto es prácticamente un bosque primario. Estos territorios antiguamente eran así. Todo el Quindío era así, era una selva de esta densidad. Arriba a la izquierda. Ajá, sí.
Otostop ile dünya turu yapan Ensar Sevindiğin eşsiz yol maceralarını anlattığı Bir Keresi adlı anı kitabı tüm online kitap evlerinde satışta.